J'aime bien vivre dans la maison longue. J'ai l'impression d'être un Jarl. Eh, mais qui voilà? Tu t'entraînes à jouer avec les mots, Alvis? Ah, Eivor! La seule personne de Midgard dont je craigne les moqueries. C'est toi qui m'as enseigné l'art de la poésie. Il est naturel que je te surpasse bientôt. Que dirais-tu d'une autre leçon? Une petite joute, ici, tout de suite. Cela te tente? Essayons la joute verbale. Je mise toujours quelques pièces. La plupart des gens qui aiment la joute ont aussi un penchant pour les paris. Mais aujourd'hui, pas de mise. Je vais commencer. Je suis prêt. La joute ordonne de joindre rimes et cadences. De par tes mots, l'on en viendrait à la danse. Alors choisis bien les paroles que tu emploies. J'honorerai tes conseils, cela va de soi. Ah, belle réponse. Une rime parfaite et une cadence adaptée à la mienne. Maintenant, nous allons passer au sens. Toujours savoir se montrer vif et tranchant, être plein d'esprit et non pas bêtement méchant. Si je te dis que tu es idiot, vain et triste... Je dirais que tu n'as rien non plus d'un artiste. Eh, belle réplique. Je t'ai traité d'idiot et tu m'as rendu l'appareil. La joute verbale repose sur l'esprit et tu as su réagir. Lorsque tu hésites entre plusieurs réponses, emploie toujours celle qui correspond le mieux. Un dernier. Va et conquiert le monde de par ton esprit. Ardeur, rhétorique et panache n'ont pas de prix. J'ai hâte de voir en quels termes tu batailleras. Et moi, j'ai hâte que mes succès te mettent dans l'embarras. La rime est bonne, mais pas la cadence. Mais tu te rapproches. Ta joute est parfaite. Tu sais manier les vers. De tous tes adversaires, tu useras les nerfs. Merci, Alvis. Je me souviendrai de tes conseils. L'endroit n'est pas mauvais, Eivor. Pas mauvais du tout. Nous manquons de matériaux pour bâtir la forge de Gunnar. Je vais rassembler les hommes pour aller piller. Est-ce que je peux t'aider? Sigurd veut que tu mettes ta forge en service le plus tôt possible. Pour cela, nous aurons besoin de matériaux. Ah, tu veux dire qu'il faudra jouer les Vikings, alors? Bien, bien. Cette époque me manquait. Les attaques, le pillage, le son des lames et le choc des boucliers. Je te demanderais bien de te joindre à nous, mais tu es notre seul forgeron. Tu es trop précieux. Non, ne t'en fais pas. Les haches, il vaut mieux que je les forge. Ma place est ici, pas à manier la rame d'un destrier des eaux. Ça me fait penser que j'ai trouvé une carte dans ce qu'ont laissé les brigands. L'emplacement de huttes de moines saxons y est marqué. Forcément. Comme nous, les brigands savent que les monastères sont pleins de richesses et de trésors. Emporte cette carte et fais-en un meilleur usage qu'eux.
De l'oreille et écoutez, pour le bien du clan, l'heure est celle des Vikings. Aujourd'hui, nous pillons pour que demain nous puissions bâtir. Enfin! Nous allons écraser ces monastères chrétiens comme autant de coquilles d'œufs! Les Saxons savent que nous sommes là, Dag. Leurs monastères seront bien gardés. Ah, je parie qu'ils n'auront que des prêtres et des prières à nous opposer. Hissez la voile! Hearken well in Hall of Kings. On ocean steam my words gain wings. Oh, within speed I forth will bring. For noble deeds thine honor sing. Allons crier! Je suis prêt. Quand tu prenez l'argent, caillons-toi ces facs. Tiens. Gloire au Père de toutes choses! Péché, c'est trop lourd. Tu vas nous... Méfiez-vous de ces pièges. Hé, par ici. On a tout ce dont Gunnar a besoin. Mais rien n'empêche d'en rapporter davantage.
va me saigner. C'est imbécile. Je vais te pendre par les noyaux. Hé, n'y arriverai pas seul. Attendez une ouverture. J'ai besoin d'aide ici. On y est presque. Un beau butin. Qui sont qu'on ici? La journée a été bonne. Vous avez tous fait du bon travail. Rentrons chez nous pour décharger tout ça. Tu es certain qu'il ne reste pas un ou deux trésors cachés? De quoi remplir nos sacs? Mes tripes me disent que non. Alors, Eivor, dis-moi combien? Combien? Dag, je ne compte pas les gens que je tue. Il y en aurait beaucoup trop. Je veux bien te croire, ami des loups. Moi, j'en ai tué 26, je crois. Non, il y en avait à peine une douzaine quand on est arrivé, Dag. Non, non, tu n'as pas tout vu. Certains ont attaqué depuis la forêt. C'est la voie! La voile ne sert à rien ici. Amarrez le navire ici.
Ah, c'est magnifique, Eivor. Cette forge est encore plus grande et plus brûlante que celle que j'avais à Thornberg. Passe me voir quand tu veux. Pour les armes et l'équipement, je suis le meilleur. Je le ferai, Gunnar. Sois-en sûr. Eivor, qu'est-ce qui t'amène à ma modeste échoppe? J'aimerais voir ce que tu proposes. Ah, ça c'est bien. Oh, laisse-moi te regarder. Splendide. Tu aimes son apparence? Ah, regarde sa puissance maintenant. Tu as besoin de rien d'autre? Que fais-tu ici, déjà? Si tu as besoin de décorer ou d'améliorer des armes ou des armures, je peux m'en charger. Je dois partir. À bientôt. À notre prochaine rencontre. Aitam, maintenant que Basim et toi êtes installés, que comptez-vous faire? Des tâches nous attendent. Pour commencer dans les villes d'Angleterre. Lunden, Jorvik, Winchester. Les 3 villes sont infestées par des membres de l'ordre auquel appartenait Kjotve. Mais son influence s'exerce bien au-delà. De toutes les contrées de ce monde, je crois que l'Angleterre est la plus touchée. Génère-t-il les mêmes troubles que ceux que causait Kjotve en Norvège? Pas seulement des troubles. Il répand un fléau d'illusions et incite hommes et femmes à s'abaisser et s'asservir en échange du pouvoir. L'affaire semble te tenir à cœur. Bien entendu. Ceux qu'on ne voit pas n'ont qu'un but. Libérer le corps et l'esprit des hommes de toutes les entraves autres que naturelles. Mais cela fait plus de 4 siècles que nous sommes absents d'Angleterre. Ceux qu'on ne voit pas n'y agissent plus depuis la chute de l'Empire romain. Cette absence a permis à l'ordre des anciens de croître et de prospérer. Notre tâche promet d'être difficile. Mais si nous avions un bureau, Basim et moi pourrions nous mettre au travail. Si tu as le temps et les moyens d'en bâtir un, nous te serions très reconnaissants. Je vais voir ce que je peux faire. Qu'est-ce que tu vois? Tu peux me rappeler quelle est ton activité? Pour ce qui est de tes troupes, tu t'adresses à moi. Je veille à ce qu'elles soient prêtes et je les maintiens en forme. Tu dois construire du casernement. Sinon ces pillards vont se ramollir. Et ce n'est pas ce que nous voulons. Et une prochaine fois, adieu. Au revoir, Eivor.
Dis-moi, quel est ton métier? J'achète et je vends toutes sortes de choses. Et je suis en lien avec de nombreux autres marchands, ce qui me permet de te fournir à peu près tout ce que tu peux désirer, juste ici. Mais je ne pourrai pas faire grand-chose tant que je n'aurai pas de lieu de travail. Je commencerai dès que tu auras pu m'en construire un. Je dois me mettre en route. Au revoir. N'oublie pas de passer me voir. Va voir, Séné. Que fais-tu ici, déjà? Quoi que tu puisses désirer pour ton navire, mon mari et moi serons ravis de t'aider. Et nous avons l'œil pour ce genre de choses. Mais pour l'instant, ce qui presse, c'est la construction d'un endroit approprié. Occupe-t'en sans tarder, d'accord? Je pars. Porte-toi bien. Au revoir, Eivor. Tu peux me rappeler quelle est ton activité? En tant que palefrenier et garde-chasse, je serais ravi de t'aider pour tout ce qui touche aux chevaux et à ton grand corbeau. Mais pour le moment, je suis un peu coincé. Si tu me construisais une étable, je pourrais me mettre au travail. D'où te vient cette affinité avec les chevaux, Rowan? Ils sont mes amis d'enfance. Je n'étais pas très fort, je bégayais, et les chevaux étaient les seuls à ne pas se moquer de moi. Au fil du temps, je crois que j'en suis venu à les comprendre, aussi bien que tu comprends les gens. J'écoute quand ils parlent et vice-versa. Je dois prendre congé. Adieu. Au revoir. Ce lieu sera parfait pour mon travail, Eivor. Merci. Ma foi, si ton travail doit nous être utile, autant veiller à ce que tu puisses le faire dans de bonnes conditions. Je pense que oui. Nous avons un ennemi commun qui a profondément planté ses griffes en Angleterre. Élimine ces gens là où ils sont les plus forts, et tu auras beaucoup plus de facilité à nouer des alliances. Ils agissent désormais librement à Lunden. Si tu réussis à les chasser de cette ville, on t'en sera reconnaissant. Je vais parler de ton idée à Randvi. On verra ce qu'elle en pense. Bien. Mais auparavant, il y a autre chose. Un cadeau que j'aimerais te faire. Un cadeau? Je ne peux pas te le montrer ici. Tu veux bien m'accompagner? J'accepte. Je te suis. Je sens comme un poids dans ta respiration, Aitam. Ta blessure te trouble-t-elle encore? Oui, j'en ai peur. J'ai une douleur dans la poitrine contre laquelle je n'ai pas de remède. Prends du repos. Tant que ton esprit demeurera vif, tu te remettras. Naturellement. Mais je répugne à déplaire à mon mentor. Tu risquerais ta santé, ta vie même, pour plaire à Basim. J'avoue ne pas comprendre. Je ne te demande pas de comprendre. À notre arrivée, j'ai remarqué l'ombre d'un soupçon dans ton regard. Un doute. Une méfiance. C'est une question? Non. Une simple observation. Es-tu en état de diriger ce bateau? Oui. Ne t'en fais pas. Seuls les efforts prolongés m'épuisent. Je me fatigue rapidement.
quel est ce cadeau que tu veux m'offrir? Il ne vient pas de moi. Il s'agit de quelque chose que tu dois t'offrir toi-même. Encore des mystères. On s'amuse avec toi. Bon, je vais le dire autrement. Ce cadeau ne s'offre pas plus qu'il ne se reçoit. C'est un mode de vie. De plus en plus drôle. Il sera plus facile de te montrer que de le décrire. Alors je vais patienter. Pardonne cette facétie. Nous appelons ce cadeau le sceau de la foi. C'est l'un des rites les plus sacrés de la confrérie. Ce n'est pas quelque chose que nous utilisons contre nos ennemis, mais une manière de forger notre résolution. Comme tes méditations, cela recentre notre esprit, affermit nos mains et chasse la peur de notre cœur. Et de manière plus pratique, cela facilite nos déplacements, qu'il s'agisse de fuir ou d'être discret. Tu parles d'un saut, mais nous grimpons une hauteur assez raide. Et voilà encore, l'ombre du doute. Nous y sommes presque. Notre destination se trouve là-bas. Toi, je te soupçonne de vouloir me jeter de cette falaise. Est-ce que c'est ça? Dis-moi au moins si je suis sur la bonne voie. Et quoi? Gâcher la surprise? Pour exécuter le sceau de la foi, tu dois t'abandonner à quelque chose de plus grand. Les dieux? Non, toi-même. Embrasse l'espoir que la mort ne viendra pas avant de t'y être préparé. Et si tu y crois, toute peur s'évanouira. Notre mort est déjà tissée dans la trame qui compose le monde. Craindre une telle vérité serait une perte de temps et de larmes. Bien. Alors ton esprit est déjà prêt pour cette leçon. Je vais sauter le premier. À mon signal, tu me suivras. Repose-toi sur ta foi, ta force, et prends ton envol. Tu veux donc que je saute? Et d'ici? Oui. Plutôt me laisser pousser des ailes et m'envoler. Merci pour ta leçon, mais... Attends. Et regarde. Hightam! Hightam! Espèce de fou! Est-ce que tu t'es fait mal? Tu vois? Ma foi a été plus forte que ma peur. Les feuilles et l'humus ont surtout amorti ta chute. Eivor, voilà un aspect que je ne te connaissais pas. Cesse de nourrir ta peur. Domine-la. Ma mort m'est apparue dans une vision. Et ce n'était ni ici, ni aujourd'hui. Une chute parfaite. Qu'en as-tu pensé? Tu disais vrai. De la folie et de l'ardeur. Et la peur en a été chassée. Un cadeau à moi-même. Je comprends maintenant. Merci de m'avoir montré le chemin. Je t'en prie. Et merci à toi, Eivor, de m'avoir écouté. Tu as qualifié ce sceau de la foi de rite secret. Ceux qu'on ne voit pas le pratiquent-ils tous? À ma connaissance, oui. C'est un rite d'initiation qui date d'un peu avant la naissance du Jésus des chrétiens. Est-ce que tu espères m'initier? J'essaierais si je pensais que tu désires nous rejoindre. Mais ce n'est pas ma tâche en Angleterre. Basim et moi traquons une plus grosse proie. L'ordre des anciens. Oui. Tu te souviens du médaillon que tu as arraché du cadavre de Kjotve? C'est son symbole. L'ordre constitue un fléau que nous espérons éradiquer. Comme nous, il agit en secret. Mais son but est de régner sur le monde, pas de le libérer de chaînes artificielles. Le désir de régner n'est pas propre à cet ordre. Sigurd et moi voulons aussi un territoire qui soit à nous, et l'honneur qui l'accompagne. Ne vous compare pas à ces gens. L'ordre est dépourvu d'honneur, de principes, d'humanité même. Il est pourtant assis sur de nombreux trônes d'Angleterre. Si tu cherches à pacifier cette contrée au profit de ton clan... Il est peut-être alors dans mon intérêt de t'aider. Je comprends. Tu cherches les alliances. Nous voulons éliminer la gangrène dont souffre l'Angleterre. Là où ces espoirs se rejoignent, nous avons cause commune. Ces terres peuvent te paraître tenues par des Jarls inoffensifs et des Thane Balour, mais en y regardant de plus près, tu percevras une menace plus grave. La main invisible de l'ordre est partout.
Elle façonne toute chose et insinue son poison dans chaque couche de la société. Du plus humble pêcheur au plus grand négociant. Des Thane fortunés au roi sans pouvoir. L'ordre a tout corrompu. Basim m'a confié une tâche ici. Identifier et éliminer les membres de l'Ordre des Anciens en Angleterre, où qu'ils puissent se cacher. Si nous coopérons dans ce but, cela nous profitera à tous les deux. Tu auras plus d'influence sur les royaumes d'Angleterre. Et toi, plus de médaillons à compter. Exactement. Tu devrais commencer par Lunden. Je dispose de rapports indiquant que l'Ordre entend s'emparer de la ville. Je vais aller en parler à Renvi. Et tant que tu y seras, cherche notre symbole. Il y a quelques siècles, ceux qu'on ne voit pas avaient des bureaux dans toute l'Angleterre. Il y en avait 6, je crois. Si tu les trouves, fouille-les à la recherche de documents portant le même symbole. Cela faciliterait grandement mes études. Je le ferai. Merci, Aitan, pour tout cela. Dis-moi, quel est ton métier? Lorsque tu élimineras un membre de l'Ordre des Anciens, apporte-moi son médaillon. Cela nous aidera à connaître le nombre de membres survivants.
Je dois partir. Alors va en paix. Merci beaucoup. Qu'il s'agisse de peau, de viande ou d'os, nous ne vendrons que le meilleur. Et si tu vas chasser, songe à nous apporter tes proies. Nous préparerons les peaux et les têtes. Oui, je monte les trophées de Petra depuis des années, et elle s'y connaît. En absolument tout. Je m'en souviendrai. Que votre installation soit bonne. Eivor, tu as l'air d'avoir un faible pour les trophées. J'aime les victoires, mais j'en garde rarement un souvenir. Tes armes portent la marque de grands combats. Et ta démarche fait état de tes triomphes. Est-ce que je me trompe? Non. Mais pourquoi me demander cela? Pour étendre nos affaires, bien sûr. Voilà, c'est le meilleur tanneur et empailleur de toute l'Angleterre. Si tu veux que les récits de tes chasses te survivent, le meilleur moyen est d'en garder des trophées. Alors si tu viens à bout d'une créature rare, apporte-la nous. Nous la mettrons en valeur pour toi. Bonne idée. Des souvenirs pour décorer la maison longue. Merci, Petra. Oh, avant de partir, tu aurais un instant? Il s'agit d'un petit service. Vas-y. Cela fait plusieurs soirs que j'entends une meute de loups hurler juste au-delà des bois qui nous entourent. Si on ne fait rien, ils vont dévorer le gibier de la région. Et quand il n'y aura plus de cerfs, ils risquent de s'en prendre à nous. Tu crois qu'il faut les éloigner? Je préférerais qu'on les tue. Avec ta permission, bien sûr. Et ton aide, si la chose est possible. Bonne idée. Je vais t'accompagner. Bien. Il ne faut jamais sous-estimer une meute de loups. Allons-y. Par ici. La dernière fois, ils rôdaient au sommet de la colline. Vas-y, je te suis. Notre colonie est installée dans un très bel endroit. Le terrain est splendide. Et les animaux sont aussi sains. Mais les loups sont un problème. C'est peut-être ce qui a poussé les Ragnarsson à partir. Les hommes ont modifié l'équilibre naturel et la nature a réagi. En nous attaquant? Un loup est prêt à tout. Ils ont été déplacés, maintenant ils viennent à nos portes. Viens, par ici. Regarde. Des miettes, des croûtons. Ils ont dû voler quelque chose chez Tarben. Ou sur une table quelconque. Tu as vu des miettes depuis l'endroit où tu étais? On les distingue facilement du sol et des herbes. Tu vois? Par ici. Viens. Ah, tu sens ça? C'est un loup mâle. Il marque son territoire, prévient ses éventuels concurrents. Comment sais-tu qu'il s'agit d'un mâle? À l'odeur. Tu t'y feras, tu verras. Comment es-tu devenue une traqueuse aussi experte? Je viens d'une famille de chasseurs et de traqueurs. D'une région à l'est. Tu ne peux pas connaître. Mais j'ai passé le plus clair de ma vie en Angleterre. C'est là que nous avons trouvé Wallace. Vous êtes aussi proches que Sigurd et moi pouvons l'être. Pas par le sang, mais par l'honneur. Oui. D'après ma mère, nous avons trouvé Wallace abandonné. Un bébé dans les bois. Nous l'avons pris avec nous. Regarde, les loups ont tué quelque chose ici. Ils sont dans les parages. Ces traces. Ils ont dû traîner leur proie autre part. Nous nous rapprochons. Ah, tu vois ces marques de crocs sur la carcasse? Elles sont toutes différentes. Ce qui indique qu'il s'agit d'une meute, pas d'un loup solitaire. C'est exact. Continuons. Ainsi, ta famille a découvert Wallace dans les bois. Nous nous déplacions en forêt quand j'ai remarqué un élan blanc devant nous. Je l'ai poursuivi en espérant l'abattre. Je l'ai perdu de vue en arrivant dans une clairière, mais sur le sol, il y avait un nourrisson. Le petit Wallace, tout seul et emmailloté. Ah, regarde ça. Cette marque dans l'herbe. Ils ont dormi ici. Tu m'impressionnes, Petra. Tu as vraiment un don. Et tu n'as encore rien vu.
Ainsi, tu as vu un élan blanc qui t'a mené jusqu'à Wallace. En effet, comme si le destin m'avait guidé. Nous avons pris soin de lui. Je n'étais pas bien grande moi-même à l'époque. Et à compter de ce jour, nous avons grandi comme frères et sœurs. Ces victimes sont fraîches. Les loups sont assez près pour nous entendre. Ils ne sont pas partis depuis longtemps. Je crois que nous avons trouvé nos loups. Toi là, mets-toi à l'abri. Eivor, avec moi. Nous allons régler ça. Je ne te quitte pas. Par Dieu et tous les saints! Au secours! Bien. Je crois qu'il... Bien. Je crois qu'il n'y en a plus. Oh, merci. Merci beaucoup. Tous les deux. Tout va bien? Ces moutons étaient à toi? Oui. Les pauvres. Ils étaient tout ce que je possédais. Les malheureux n'avaient aucune chance. J'ai perdu mes vaches il y a quelques mois. Maintenant, ce sont mes moutons. D'où Jésus, j'ai fait un bien mauvais paysan. Désolé pour tes bêtes. Mais les loups sont morts, tu vas pouvoir t'en remettre. Pas sans l'aide de Dieu, non. Enfin, je vais essayer. Tu es en vie, paysan. Et dès lors qu'on est vivant, on peut rebâtir. Attends, Eivor. J'entends quelque chose. Quoi? Oh! Bonté divine! Félix! Romarin! Mes beautés! Vous êtes en vie! Oh, venez, mes petits anges! Eh bien, ça ne finit pas si mal. Tu m'as impressionné, Eivor. Tu chasses presque aussi bien que tu te bats. Accorde-moi quelques semaines et j'apprendrai à traquer comme toi. Voire mieux. Je dois dire que j'en serais honorée. Cette chasse m'a plu, Petra. N'hésite pas à venir me chercher la prochaine fois que tu verras des bêtes errantes. Tu seras le premier sur ma liste, Eivor. À bientôt. Les Saxons divisent leur royaume en territoires plus petits qu'ils appellent Shire. Celui-ci, c'est le Leicestershire. Et ça ne s'écrit pas comme on Et l'imagine. comme tu le pensais, les fils de Ragnar sont là-bas depuis quelques mois. Nous savons de sources sûres qu'Ivar et Ubbe se portent bien à Repton. Excellent travail tous les deux. Allez vous reposer devant une corne de bière. Vous l'avez bien mérité. Merci, Randvi. Nous serons là si tu as besoin de nous. Eivor, par ici. Que vas-tu installer dans cette salle? Ma meilleure arme, car cette pièce sera la tienne. Tu pourras y dormir, suspendre ta hache ou te noyer dans tes pensées. Est-ce qu'elle te plaît? Elle me va très bien. Mais je serai tout aussi bien avec les guerriers sur le quai. Je n'ai pas besoin d'un traitement de faveur. Je crois que tu te méprends. Je tiens à t'avoir ici, dans la Maison Longue, près de moi. Je suis peut-être le Jarl de ce clan,
mais nous dirigeons ensemble, depuis toujours. Alors, habitue-toi à ta pièce, et quand tu seras prêt, rejoins-moi à l'écurie. Une boîte, pour les messages et les requêtes. J'ai rarement eu un aussi bon lit, et un endroit aussi agréable pour me reposer. Ça n'est pas grand-chose, mais c'est à moi. Eivor. Petra, qu'y a-t-il? C'est mon frère. Cela fait des heures que Wallace aurait dû rentrer, mais aucune trace de lui. Et cela ne lui ressemble pas. J'aimerais fouiller les bois à sa recherche, mais seul, cela ne donnerait pas grand-chose. Tu veux bien te joindre à moi? Nous couvririons plus de terrain. J'ai affaire pour l'instant, mais je reviendrai te voir. Dès que tu le pourras. Merci. Oui, tiens-toi prêt à chevaucher d'un moment à l'autre. Compte sur moi, mon ami. Radieux est le chemin devant nous. Chemin qui nous mène à la gloire. Mais pourquoi maintenant? Que se passe-t-il? Basim nous quitte déjà? Et Sigurd compte partir, lui aussi. Est-ce que c'est vrai? Nous savons que les fils de Ragnar sont installés au nord. Il nous serait utile de leur rendre visite pour renforcer nos prétentions sur ces terres. Et c'est là qu'est allé Basim? Les motivations de Basim lui sont propres. Laisse-le faire. Nous avons des tâches plus pressantes. Je vais aller dans le Leicestershire, jusqu'à une ville appelée Repton. Eivor, je compte sur toi pour m'y rejoindre quand tu en auras fini ici. Je peux venir tout de suite. Il me faut un cheval. Pas encore. Va d'abord voir Randvi. Elle a plusieurs tâches à te confier ici. En plus de faire grandir cette colonie, tu vas devoir nouer des alliances. On ne peut espérer pacifier l'Angleterre avec si peu d'amis. Dans ce cas, je dois t'accompagner, Sigurd. Je suis un meilleur compagnon pour les longues routes. Non, Dag. Ta place est ici avec les guerriers. Et tu feras ce que t'ordonnera Eivor. Sois prudent, mon frère. Je te rejoindrai dès que je le pourrai. Oui. Et moi, je veille sur nos pillards. Faire ce qu'ordonne Eivor. Il me met à l'épreuve. Peut-être bien. Sigurd est quelqu'un de sage. Je préfère encore devoir obéir à un pou.
Ah, tu es là. Tu désirais me voir? Ainsi que l'a ordonné Sigurd, il nous revient d'étendre notre présence en Angleterre. Il veut forger des alliances, solides, avec tous les gens du Nord, Danois et Saxons qui vivent ici. Oui, nous venons d'ailleurs. Il sera utile de se faire des amis. Par où commencer? Mes éclaireurs m'apportent chaque jour des nouvelles et informations intéressantes, et je commence à me faire une idée de cette contrée divisée. Au fur et à mesure, je pourrais te fournir un aperçu de chaque territoire avant que tu décides de t'y rendre. Oui, entendu. Lorsque tu auras conclu une alliance avec un territoire, reviens me l'annoncer. Nous déciderons alors de la prochaine manœuvre. Je comprends. Bon, par où commence-t-on? 2 possibilités s'offrent à nous. Rejoindre Sigurd dans le Leicestershire, au nord, et rencontrer les fils de Ragnar Lodbrok, ou aller au sud dans le Grand Eubritshire pour rencontrer une armée de Danois menée par un jarl du nom de Guthrum et son bras droit Soma. En outre, notre jeune ami Aitam a échangé avec ses propres contacts dans les villes. J'ai ajouté ces informations sur la carte au cas où tu voudrais savoir ce qu'il a découvert. J'aimerais voir la carte des alliances. Parle-moi du Leicestershire. J'aimerais bientôt rejoindre Sigurd. Il s'est rendu dans un bourg du nom de Repton afin de rencontrer Ubbe et Ivar Ragnarsson. D'après ce que je sais, ils sont sur le point d'exiler l'actuel roi de Mercie, dans l'espoir d'y installer un roi bien à eux. Une entreprise audacieuse. Je devrais aller les y aider. Je crois aussi, oui. Aitam m'a demandé que je me rende à Lunden. Que sais-tu sur cette ville? Une cité animée. Halfdan Ragnarsson a tenté de s'en emparer il y a des années, mais elle résiste à toute conquête. Aitam prétend qu'elle est sous l'emprise d'une secte étrange. L'Ordre des Anciens. Il m'a demandé d'en traquer et d'en tuer les membres. Cela pourrait aider les habitants honnêtes de cette ville et nous rapporter une alliance. Dans une ville aussi chaotique, cela vaut la peine d'essayer. Arrive par la porte nord et renseigne-toi. Je ne vais pas les faire attendre. Bien, je vais avertir Sigurd et les Ragnarsson que tu viens apporter ton aide. À ta place, j'irai en bateau. Repton se trouve assez loin au nord sur le fleuve Trent.